Baba diye kene sizle. Bizler öz dersimizni başlaymız ve kelecek arifni ögrenmege azırmız. Bugün siznen beraberlikte men Medine Kömürci ve menim qıraliçem Elmira ve bizim aqiqiy yigitimiz Emin olacaqmız. Er kesge büyükten büyük merabalar aytamız! Hoş keldiñiz! Balaçıqlar, qana aytıñız maña, bugün nasıl arifni ögrenecekmiz? H. H arifi. Olmasa H arifinen bağlı böyle bir tapmaca diñleñiz. Qapısı yoq, penceresi yoq, içinde musafir çoq. Ne demek? Ne ola bile? Hıyar, güzel! Sen ğaliba bir yaqta cevabını baqtıñ, böyle tez-tez tüşünip ayttıñ maña. Mına onıñ resimi de bar, kerçekten de bu hıyar, güzel! Qana, nasıl tüşünesiñiz, bu nedir? Havuç. Siz onı aşamağa sevesiñiz? Onda çoq vitamin bar. Şorbadan men sevmeyim. A, şorbada. Ya pilâv da aşamağa sevesiñ? Ebet, sevesiñ. Güzel. Bu ise? Horaz. Horaz. Baqıñ, onıñ nasıl renkleri bar. Qana, keliñiz beraberlikte, horaz nasıl ete eken acaba? Nasıl qıçıra? Kukariku! Ebet, aynı öyle yapa. Mana resimlerini baqtıq. Şimdi men sizlerge onıñ yazuvını köstererim, soñra ise ellerimiznen çalışarıq. Sizler bekleñiz, şimdi men yazarım, siz ise biraz raatlanıñız. Mana böyle H arifi yazıla. İngilizce bu. Bu? İngilizce. Bu ingliz tilindemi? Yoq, siz yañlışasıñız. Şimdi bizler, Ebet, mına basma şekilinde H arifi böyle yazıla. Mına böyle. Añladıñız? Ebet, añlağandırsıñız. Endi buña baqıp, keliñiz, plastilin ellerimizge alayıq ve Bu arifni tekrarlamağa tırışayıq. Qana, mına, baq, Elmira, bu saña plastilin olacaq. Mına, buyur, bu saña. Saña mavı tüste bersem olamı? Ebet, ola. Qana, beraberlikte yasayıq. Qana, nasıl yapmaq kerek? Kim bizlerge aytıp berer bunı? Nasıl, qaç tayaçıqnen ibaret? Eki. Eki tayaçıqnen. Qana, tez-tez yapamız. Mına böyle, soñra tahtalarıñıznı, yani işleriñizni tahtamızğa asarmız. Baqıñız, tahta sözü. Bu sözde nasıl arifni, nasıl sesni eşite bilemiz? Tah-ta. Ebet, amma bizge kelişken nasıl arifni köremiz? H, ebet. Daa neler bilesiñiz h arifinen bağlı? Qartop nasıl dep yazıla? H. Q qattı ya da H arifinen? H. H, Q. Yañlışasıñ. Baq. Qartop sözü Q qattı. Qana, mına böyle saña yardımcı eti olayım. Mına baq. Yaptıq, baq, baq, endi olacaq. Mına bunı biri-birine qoysaq. H arifi ola. Qana qoy. Mına men de öz işimni bitirdim. Sen de qana tahtaña yapıştır. Men de öz tahtama yapıştıracam. Mına böyle. Mına böyle. Ğaliba men doğru yapmadım ya da doğru oldı. Yıldızğa çoqça oşay. Keliñiz siziñ işiñizni baqayıq. Mına Eminde kerçekten de oşay. Mına, Eminniñ işi güzel oldı, onı tahtağa asamız, mına böyle. Qana, sende nasıl oldı, Elmira? Mına, Elmira da doğru yasadı. Mına, bizim talebelerimizniñ işleri. Çoq güzel, maşallah. Endi daa bir şey ayta bilesiñizmi, Emin? Ya mına eki qalem alsaq, onı nasıl qoymaq kerekmiz, h arifi olsun dep? Avle. Avle, maşallah, güzel, zekiyli bala ekensiñ. Endi ise men sizlerge şimdi latin elifbesinde nasıl yazıla eken h arifi dep kösterecem. Mına latin elifbesinde mana böyle yazıla, baqıñız. Mana böyle, H arifi. Razısıñ menen, Emin? Evet. Doğru yazdım? Doğru olsa, güzel. Endi ise, keliñiz, sözlerni daa bir kere tekrarlayıq, soñ ise raatlanarmız. Nasıl sözler ögrendik bugün? Bu? Horaz. Havuç ve hıyar. Güzel, aqılıñızda qalsın ve sizden sorasalar, siz endi bileceksiñiz, bu arifnen tanışsıñız, öylemi? Güzel, keliñiz olmasa raatlanayıq, soñ ise dersimizni devam eterik. Şimdi ise dostlarımızğa ne aytmaq kerek? Körüşkence! Körüşkence!